Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Ecstasy, Extano, Ecstasy, Extano. Maray na aldaw sa Indogabo sa muya pong mga paraantabay. Lunes ngunyan, fet sa 7 kan bulan na Marso taon 2022. Kami po minarespetar na naman sa lambang miyembro kan sosyudad asin familia. Kasabay dyan ang pagpagiromdom sa paghampang nyato kay ning kaaldawon asin kan semana. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa nagsisilibrar ka na kumpleanyo. Special mention niya to ang pag-iriba tadigdi dati man na provincial board member, ngunyan incumbent po city councilor kan Tabaco, si Sir RB Burihon. Si dating kinatawan now city councilor RB Burihon. Happy birthday tabi sa imo Sir RB diyan sa Tabaco City. Kami po minapaabot na naman nin pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa alas 10:30 nin pagkaudto. Programa man pong Tingog Kanbanwaan. Sana po ha, sana yaon man tabi ka mo dyan. Asin sana bako po totoo na mina biririk na ka mo pag alas 7 na. Tabi. Sige po, sana yaon ka mo dyan. Gabos na Tagaligas, Pitabi, Maray na aga. Siring man, kumusta po dyan kay Madam Pilar Akende sa Gold Street asin sa Goodluck Novelty. Buda dyan sa Forbes College, Forbes Academy. Maray na aga tabi sa imo Madam Pilar Akende. Siring man, salamat po dyan sa padagos na pagantabay asin pagtiwala man sa DCGB. Maray na aga sa indo dyan gabos sa Gold Street asin sa Goodluck Novelty kay Madam Pilar Akende. Katuwang ko sa luwas sa news team sa First District Pading Jomar Bien. Good morning dyan sa Indotabi. So nagdadarangog sa Tabaco, buda sa pagtaraning na munisipios kan Premier Distrito. Sa paagi kan FM station mi dyan ang 106.9 FM WGB FM. Sagkod kitang 10:30 and sagkod alas 11 nadadangog ang DCGB dyan sa 106.9 WGB FM sa Tabaco. Good morning sa indo dyan. Tingog Kanbanwaan po ini. Ang sabuyang pag-iriba dyan sa First District si Pading Jomar Bien. Digdi man po sa Segundo Distrito kan Albaya dyan si Pading Alarmario, katuwang si Ans Galero, buda si Luens Barcena. Sa Manibela, yaon dyan si Henry Boy Mata. Sa Tercer Distrito kan Albay, Pading Jimmy Nasalita. Sa newsroom, sa padagos pong pag-antabay kan mga istorya, sumada lokal asin pag-abang kan nagbuburutwang impormasyon nasyonal, Buda International, The Man with an Eagle Eye, pag-abot po sa Bareta. News Manager Mardela. Sa production, si Angel Mustasan sa Muya pong Anghel.
gusta mi, Sa IT, sa broadcast mi man tabi, sa internet, DCGB News Online, buda sa YouTube. Yaon dyan tandem si Tricia, buda si Richard. si la conoces te gustará porque es la bomba que basta ya. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi así. Sige daw tabi marhay na agaman, Sir Ato Lim, salamat sa pag-message sa tuya, inspiring quotations, inspiring messages. Sir Ato, mabuhay ka mo dyan sa Daraga. Tapgas Petron Gasul, good morning. Dyan sa Indo, buda sa staff, the men and women kan Petron Tapgas Gasul. Salamat man sa indong padagos na pagdadangog tabi ha. Igiyaon pa tabi ka mo paki ano po ang gusto nindong maantabayan na naman na istorya tabi. You be the master. Makitext tabi na kung gusto nindo magparamdam lamang, mag-signify, yaon man po kami tabi, guwaman yung paraan tabay, dahil man po naghali gabos, 0961 7590888, that 0961-7590888 sa Globe, sa Smart, and then sa Globe 0926 0156-020, that 0926-0156-020 sa Globe. Pwede man kamutabi dyan, magpakusog lamang kan sa muyang buot. Yaon po kami, hindi kami umalis ha. Sa dyan sa Gabos na taga Albay District Mantabe. Good morning ha. Dyan sa Lapu-Lapu, Rainaaga, Victory, sa Legazpi, Sabang Baybay Pigkale ha. Rainaaga sa Indo. Sa Gabos na taga Rawis, kumusta man kamo dyan? Sa Gugon, Baryada ha. Sige. Sa pagtarani niya tong probinsya kan Bicol na pinag-abot kan sa muyang puwersa sa radyo sa AM band Marainaga, buda dyan sa nakaantabay sa manlain-lain na parte po kang Pilipinas, buda kinaaban, marhay na aga tabi sa Saindo, and kumusta lamang an sa Indo dyan na kaagahon. Wow, salamat, may missed call salamat tabi, may nag-missed call si 9987, at least hindi tayo zero. Sana po pakusog-kusugon tapaman ang mga programa sundo alas 5 nin pagkahapon ha. Antabayan, suportaran man po ani ba pang programa kan DCGB ha. Sana po yaong kamo dyan. Mantang naghanda kamo kang panguntuhan, babasugon mi kamo kan informasyon sa palibot. Buda pagtukar kan mga istorya. Nasa linya, Pading Jim, Marainaga tabi, Pading Jim, go ahead na. Yes, salamat tabi pwede Marainaga sa mga pantabay, sa mga dugang panyatong bareta. Magtaranom na kita, kamote, balingoy, o anuman na luma. Dahil na magpara huruhirinugak, magpara huruhiristambay, kung igwa dyan taranuman, pakusugun ang agrikultura, kung saan tama ang ginibukan provincial government sa pamamayo ni Gobernador Al Francis Bichara durante kan kasagsagan kan na pandemya, nagparapatanom ngunyan may pang-augment lamang sa pighaditan na pagburuklusan pataas kan presyo kan gabos na mga pamakalon darakan inflation, epekto kan gera sa Russia, Ukraine. Kaya ang mga produkto, arog kan petrolyo, gabos, ay ni piglalauman na ma-increase. Ini ang sinabi ni Gobernador Al Francis Bichara sa entrevista kan DCGB News kung sa insusog sa iya, talagang dahil kitang maginibo kundi supreron ang mga pangyayaring ini sa pagsabing nagdidepende kita kan mga produkto siring kan krudo na nabanggit niya to hali sa ibang nasyon, magin ibang ingrediente sa pagkaon niya to arog sa agrikultura hali man sa ibang nasyon, ana mga abono sobra nakahalangkaw, nag 3,000 na ang kada sako kan abono. Ngunyan, sigon kay Gobernador Al Francis Bichara,
national government ang kaipuhan na maghiro para maski puro papano makontrol ang epekto kan inflation sa satuya. Pagtios ang sasaparon kana mga gurugirang nangyayari kung saan gabos apektado kung saan realidad ining kaipuhan hampangon yato. Uya, ang intervista niya to kay Al Francis Bichara manungod sa bagay na ini. Ano mga pinag-isipan sa ang gobyerno na firma national na para kung gasolina, mataas ang gasolina. Pag mataas ang gasolina, mataas ka po sa mga saling. Yan, sabi na, ari na mataas. Sabi ko nga niya, karoon lang nakita mga kamating kahoy, kapote, dito gilon ng flour. So, nagigit mo man yung flour kaysa mga imported. Kadat lang imported, pati abono imported. Kaya nga abono taon niya, nag-abot ng 30 bill. Ang gasolina, 70. Umabot niya yung 80, pwede pa mag-abot sa gato. So, magkita maginibo yan. Kaya national government, plano nila mag-subsidize kami mga transport. Gasolina, kaya ang saring na magtingin-timahal sa mga mapirahe. Pero, ano kanino? Matalas pati buwis na kung sa kwarta. Sa paano ka mag-subsidize sa legang kwarta? Pagpiusan niya ito karakano talaga. Ayun, mamatiyol tayo. Mama kita makitipod yan. Kaya tayo makita pwede magkipagsabayan yan. Siyempre, repeatan ka ang mga supply. Ano ba sa pagkulang ang supply na kulang ang demand? Ay, speeder yan. So, mapapalulungin, mas mahal. Okay, so yan tabi pa ang kwenta analysis ni Gobernador Al Francis Bichara sa kahadit na hampang niya to ngunyan dahilan kan kariribukan sa maski nga ni nasa harayo man sa satuya pero ang tablada iabot kita aro gani kaining inflation tabi pa Roger to that kumpadreng Jimmy. Yan ang sa mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat pa din Jim sa istorya kasabay si Gobernador Al Francis Bichara. Nakaulay po ni Pading Jimmy sa paglibot-libot man dyan kan Gobernador sa Premier o kaya Tercer Distrito Canalbay. You know, tabi, it takes a lot of sense. It has a lot of sense na pag-isipon niya to, tama itong tinaram ni Gobernador Bichara. Na gabos kita digdi apektado and day kitang magiginibuka yanin gulpi. Solamente the national government should step up kung ano ang mga mitigating circumstances na dapat na gibuhon para at least ma-caution, mapalumoy-lumoy, mamitigar ang epekto sa tama kan ekonomiya digdi sa satuya lokal kan giyerang iyan duman sa Europa. So balikan ta muna digdi sa lokal na level, the governor is right na dapat nakapagpundar kita digdi, magpuon nin pagpundar na. Ipakusugon ang lado kan lokal na estado kan agrikultura. Pinag-ehemplo nga ni Gobernador Bichara, iyan na trigo baga, iyan na arena, flour. Pwede taman sa nabaga iyan digding iprodusir. Maparulang kaw lamang ang sa tuyang produksyon agrikultura sa iyan na pinagigibo baga kan trigo, arena. Hali bagayan dyan sa mga duma bako. Yan na arena. O buda itong iba pang mga pwedeng mapagtanom-tanuman lamang dyan na daga. Mapaggutian lamang nin pwedeng magugulay. It will help a lot. Without you knowing it, yan na, ay na pamilya Bichara, Sara Congress, Gobernador. Igwasinda pa nin interest, hilig sa agrikultura.
kay tung buhay pa sa ratya itang buda sa ratyo punso sa mga magurang kan ni Gobernador Bitsara, nagbibit-bitan yun may karton ng laog, kamote. O sige ang patanom kan sinda mismo nagtatanom, kaya uyan nadadaraman ang kuana yan, nairidarman kan Gobernador ang araw ka na frame of mind na ang agrikultura pakusugon. Tama baga tabi in these times of international crisis, we have to be self-sufficient. Pakusugon niya to ang agrikultura. Ta ano man na klaseng kalamidad ang minaagi, man-made or natural calamity, igwa po kita nin fallback position. Igwa lamang kitang makukuadigding gugulayon, dumagabos na pwede tang makaon in times of dire straits. Pagralangkaw kang presyo, halangkaw ang demand, sabi bagakan Gobernador, halangkaw ang demand, taang tama kayan inisyalmente sa petrolyo. Pag tinamanan petrolyo, gabos iyan may pigapod na domino and ripple effect. Presyo kan basic na barakalon, mataas po yan. Which is now happening and we should brace for more. Now, kung igwatabi kita ning supisyente na preparasyon yaon ang backbone kan sa tuyang ekonomiya which is agriculture, iyan tabi. Day kita masyado makakamati kan gabat kan efekto. That's the point kan Gobernador. Duwang punto. So sa tuyang pangapudan sa gobyerno nasyonal to speed up and step up now kung ano ang dapat nagibuhon. In fact, si Congressman Joey, i-connectar ta po ini, trabaho kan sa tuyang mga leader elehidos. Si Congressman Joey, miyembro na kan ad hoc committee duman sa nag-aadal ngunyan o kaya nag-formulate ng ngunyan nin mga lakdang na makosyon ang efekto kaining giyera in relasyon po sa fuel crisis. Nagtatrabaho na po sinda. They are now formulating, and in fact, ang latest kayan, ini po pikukonektar ta hatanganing magkaigwa kita nin maliwanag na retrato nakukonektar niya to so pahayag kan Gobernador the call for the national government na mag-step up na mamitigar ang epekto. Now, this is it. Asaro pa niya tong leader elehido, si Congressman Joey kan segundo distrito kan Albay is now within the ad hoc committee na naghahampang na, nagfo-formulate na po and soonest ma-implementar na kan mga lakdang with regards sa fuel crisis na pighampang bako sa nanyato kang Pilipinas kundi worldwide tabi. Medyo naurood yan nga ni Jun so epekto sa satuya kan paglangkaw kan petrolyo. Presyo kan petrolyo. Medyo naurood yan na inot sa ibang lugares. Igwa akong kaklase na yaon sa may Canada, si Rico na evangelista diyon. So presyo kan petrolyo duman ako. Sa iyan hong sa indang lugar na sa $300 na yata ito. Sandali ta magkaigwa kita ni piko kuro-connectar tatabi ha ang mga nangyayari digdi sa satuya sa lokalidad. So iyon na po yan, the government is now making its move tabi na makuha na mitigar na ini na kamugtakan na ayan na kan sa tuyang kuan presyo kan petrolyo darakan gera duman sa Europa. Sandali po muna yan po ha. Tibaad lamang makuha kita na ining maakomodar kita ni Koy. Hello Rico. Yes, Ping. Anong napatawag?
Yes, good morning Rico from the Philippines. Mga tugang kahuron ta si susakuyang kababayan Rico Evangelista dyan po sa Canada. He's from Catanduanes and yaon siya kunya sa Canada. Rico, we're live sa programang Tingog kan Banuan sa DCGB Legazpi City, Philippines. Thanks for taking my call. Anong oras dyan sa Indo sa Canada, tabi Rico? Alas 5:25 ng hapon. Yeah, it's Linggo. 5:25 p.m. dyan sa Canada, ano? Oh, 5:25 ng hapon, Simba, Sunday. Yeah, okay. Tamang-tama. Dahil kamong trabaho ta Domingo, ano? Now, Rico, we're live sa programa. Pinagdidiskutir ko kaya digdi. So, sitwasyon kan pamresyohan kan petrolyo sa Pilipinas which is about to spike up, tabi. And igwa kang na-post sa imong account dyan sa Canada. Gura ano ito? So, parang 300 na so litro, tabi, Rico? Bako po yun na $2 per liter. $2. O $2 per liter. Opo, yun ang dito. Yun ang adigdi, yung parang yung pag per liter. So sa US per gallon, dito sa Canada per liter. So sa buong Canada, kung hiling ko naman siyempre, ining British Columbia, ining lugar ni, ining probinsya mi, iyon man siyempre ang pinakamahal na dito sa Canada. Sobra-sobra ng mahal. So, yung 200 na yon, 200 mahiling mo na speed post ko, gari ano yon, yung sabi sabi $2. O sabi 196, or 96, ganyan. 1.96. So, ngunyan, nagtaas na, nasa $2 na. So, ngunyan na aga, baging nasa $2.02, 20 cents na naman. Dahil ang pababaan, puro na palangkaw. Ayan. Kaya sobra-sobra na yung So, the original price, tabi koy, yung original price before the war erupted dyan sa Europa, gura ano ang presyo dyan, tabi kan petrolyo, tabi, before the war? Kung kang yung sa pandemic, punta duman dahil so kung kang yung restriction ninyo magluwag-luwag na, dahil nang tunong ning, dahil pagagira sa Ukraine, Russia-Ukraine, dahil pagagira saan. Ang presyo digdi, puro pataas na. Nagpoon kang mga $72 yung 1.72 per liter. Ngunyan, nagpun ito, nag-185, 186. Tapos, nung mag-gira na, so, mas lalo. Talagang ding tunungan. Ural daw. Ural daw na. Ural daw ang dari natandaan ko, sa 1.86 per liter ang bago mag-gira. Nyan. Pero ngunyan, sunod-sunod na. Halos sa sarong aldaw. Sobrang 30 cents ang tiga lang kawan. Nako. Yan ha, dyan sa Canada, halos ural daw ang paglangkaw kang presyo kang petrolyo ever since na lusubo na ni Putin sa Ukraine. Opo. Oo. Digdi lang, pero nahili ko sa newsman, so kataraid ni probinsya, kang Alberta, hanggang duman sa Montreal, sa Quebec, Ontario, halos ganoon na rin yung pero kami talaga dito sa British Columbia, ang pinakamahal sa buong Canada. Yan, opo. Koy, dagos na yung, ang Canada, miyembro siya kang North Atlantic Treaty Organization? Opo. Kaya medyo, kaya tigilin dito, teko, karayo man kang Canada, sa Russia, karayo. Pero nung hiling ko sa Google, duman sa Google Map, katanin mi pala din sa taas. Ang Russia, katanin mi. Iyon na nga. That's why I called you. Kaya inapunan ta ka because ang Canada is an organic member kang North Atlantic Treaty Organization and militarily, although dahil sa shooting war, igwa ka muna ng preparasyon tabi dyan. Kumusta ang feel ka na Filipino community dyan, being yung Canada, membro kang NATO,
na kaalyado kan Estados Unidos de America and it is poised to have a shooting war with Russia, tabi. Sa unyan, baging day man yung napipil yung sa Pilipino yung community day, day min napipil yung gera. Ang rampant tigding niyan sa kalsada, yung mga nag-strike, nag-rally. So mga Ukrainian na pigara protesta, so ginibok ang Russia. So dakol na Canadian, na Ukrainian Canadian, gaurulik para lang idepensa sa indang banwa, ito ba ng bansa. So Oho. yan ang mga inong yan. Tapos dakol ang darali, nabudngon yan, simbadigdi, digdi sa intro kang Vancouver na protesta sinda, tapos igwang mga volunteer, igwang mga nahiling ko din sa TV, sa news, na igwang mga yung donation, pagtabang sa mga naapektuhan, duman sugay bakit tuman. Mhm. Pero sa Filipino community, mas ano niya, kung hili mo sa Facebook ni Midigdi, mas busy kami sa Kiko Lene. Sa Kiko Lene dahil talagang yung sumusuporta sa mga Filipino community digdi, kadaklan lalo kami digdi so sa muyang Katanduanes International Association na mga Bicolano kami, natural linig kita. So yun ang mas nahihiling mingo yan digdi. Mas busy kami, mas yung mga fake news na piga sirimbagan ng na di maniwala sa fake news. Pero duman sa Ukrainian, di man sa ngunyan, dakol ang nasa duman sa sentro kang Vancouver na nagpa-participate sa mga rally. So pagkondinar kang mga gibo kang Russia. Ang kaso last week yata, so mga eroplano ng Russia di napipalanding digdi. Yan. So mga eroplano ng Russia. So mga bangko, mga negosyo, restaurant, dahil napigapatronize din ang yung mga Russian Tapos guwadi din mga bagong news na sugari yung Russian community center, big-vandalize ng pintura. Pigat kundi na talaga, big-vandalize, pinturahan nila ng mapa ng blue and yellow color. Iyo. So yan po ang sitwasyon sa ngunyan Okay. yan Iyo, po iyo. So inapunan ta ka Koy because I'm discussing itong ining petroleum price na digdi sa Pilipinas man and kamo ang nainot yan miyembro kamo kang NATO yung Canada miyembro kamo kang NATO any preparations man na pinagigibon nila dyan and ika na mismo nagsabi na yung Canada kataning man yung Russia kan pinag-Google Map mo tabi? Paano ping? Ining gasolina digdi, aros or aldaw, gatas ini. Paging sa samuya na mga tao digdi, paging normal na ini. Paging normal na gaprataas na lang. Sabi nga ni, dahil na rin... Sadali. Go ahead, Koy. Go ahead. Sandali, yung nag-call. Hello, Koy, go ahead. Okay, sandali muna. May nag-call kaya sa satuyang i-reconnect ko. Sandali, Koy, hata. May nag-miss call duman sa satuyang phone, ha? I-redial ta ka, tabi. May, di pala to pwedeng singitan, na, napuputol so connection duman sa tuyang messenger yan sige tabi may nag-upload may nag-upload din naputol so sa tuyang connection sa messenger yan okay na naputol ko tamay nag-upload kay duman sa sakuyang linya so iyo masanatabian Rico sa tuyong kababayan diyan sa Canada. Thanks for sharing kung ano ang nangyari man dyan sa Indo tabi. Ano po yan? So, iyo masanatabi ito, Rico. Iyo masana ito ang sambuyang gustong maaraman dyan. And thanks for sharing tabi sa mga informasyon nalit dyan sa Canada.
Okay po, salamat po. Nabigla ako sa pag-upload mo. Gaugas ako ng plato eh. Kaya medyo timbang-bangi ko niyan. Kaya na-preparan mag-ano sa Lunes. Kaya, sige po, kumusta lang po dyan sa Bicol, dyan sa Catanduanes. So, sa kuyang pamilya dyan, sa kuyang ama, mga tugang, at mga barkada. Kumusta lang po dyan sa mga Tagalbay, mga dapol akong Tagalbay na kamidbid. Dyan ako nag-eskwela, dyan ako nag-college, dyan ako nag-graduate. Kaya kumusta na po Sinda Gabus? Kumusta po kamo Gabus dyan? Sige, thank you so much, Koy. Salamat. Salamat, mga tugang. Salamat. Yan po si Rico Evangelista, sarong taga Catanduanes and taga Yao na dumasin na nag-star po sa Canada, a member of North Atlantic Treaty Organization, and sa tuyang pinagkonektaran duman taso sa presyon bagakan produktong petrolyo na inot sinda duman na nakamatikan kita digdi medyo na oro dyan na sa naman ano, and it will be series na yan tabi, and we should brace for more. Nako, ano man daw paano inabot kan utak ka ni Putin ano June, sa totoo lang si June Napolis sa tuwing kapartner mo niyan, the man from Poland. Ito June, na ingat ka mo sa Poland nasabi ko, nakatarget na yung missile sa Indo, mapildit na sana si Putin, pang Poland. Inda, ano daw inabot ka ni isip ka na no, di ba June ha? We are in the middle of pandemic. Ini paano si Putin, KGB ini dati June, KGB. Sa pag-adal kan sa iyang psychology, ka itong nag-analyze na ngunyan June, yaon pa sa frame of ba niya, so inabot ka ito baga kan nawagas su Russia. KGB siya ka ito grabe ang kulog niya, buot ka ito, nawagas baga su Russia, so USSR ka ito, nagkabara nga sida, kaya nga ni su Ukraine, dahil na sa indang ngunyan, independent na nasyon na, para balik-balikan niya ito. Ang sabi ninda, ang psychology at ang ni Putin, parang naapiktaran na termi naka-isolate or what. Baka naka-flashback na yan. Ang pag-isip niya, so mga genocide pa ka ito baga, nakita nga pinag-eradicate, pinag-liquidate ka ining mga Ukrainian, kan mga neo-Nazis. Tiga para ko niya pa ka ito. So Germany, nakalaban ang kang Russia ka ito. And pinagmimirar niya, ining Ukraine, kaapil pa kan Germany. Uyuan, nagparabalik-balik sa isip niya, nagari may patakot sa iya. Aramon, igwa siya ang sabi ka ni ba, nag-analisar ka ni ba, igwa pa ning personal na interest yun because si Putin iyan ang ruler kang Russia for almost 20 years. Yan, takot siyang mahali sa pwesto kung ang Ukraine maging miyembro kang North Atlantic Treaty Organization. Yeah. Katibadhalion siya sa poder. Nako, sus mareso. So yan po tabi ha. Sige, taon-taon na iba pa, tabibiltadahan tayo, iba pang mga istorya naman, digdi po sa programa, Tingog kan Banwaan, oras, it's 9:38. An oras hatod sa Indokang Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Tadakula na natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na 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 na. Wow, fantastic Bobby. Bobby! Just si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Bobby!
Siya si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Heto na, Senador Mix Zubiri Idol. Nandito na ang trabahador nyo sa Senado, Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Walang issue sa korupsyon, walang absent sa Senado. Maraming batas na nagawa at 2 dekadang may karanasan sa serbisyo publiko. Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Mix Zubiri, masipag magtrabaho. Iputo Mig Zubiri, ang trabahador ng Senado. Number 64 sa Baluta. This political advertisement is paid for by Mig Zubiri, G. E. Garcia Law Office, Lyco Building, Intramuros, Manila. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasya, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasya, no. Yasya, no more. Yasya, no. Yasya, no more. Yasya, no. Si Vice Duplex Tagman sa Albay number 1. Ta mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Duplex Tagman, abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madalion mong ranihan. Bioscope Edsel Grex Lagman. Sa puso mi siya number 1. Basta lagman tulos pinatapang. Si Bioscope Grex Lagman. Tataglagman, taglagman, taglagman. Si Bioscope Grex Lagman. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa 2nd floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Tinda F kita, tinda F kita, tinda kadamay ta, mga problema sa inyong rinisulba. Tinda F sana, aprobado ta, sertisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya. Ganito pilyodo, mawag uswag kan maito. Pagkaisipon ta, trayong pong manito. Laumong nindo, marhay ang serbisyo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Bye! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, seryoso ka na. Yun na baga pa.
Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man. 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ang sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, Embrace, engage. in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Tingaw Ganbanwan. Pio Fernandez. Padingal, standby mo na. Tainuton ta si kompadreng Jomar, tamay interview siya duman sa First District ng Albay. Pagkatapos si Pading Jomar, tamay intervista siya, may kasabay Nasa linya muna si Pading Jomar dyan sa First District. Kompadreng Jomar, marhay na aga. Go ahead, tabi. Salamat Pading Pio, maray na aga kiraray, nag-follow up kiraray kita kan so aligado na pagbabadil digdi kay punong barangay Narding Pisa kan barangay San Jose kan malilipot na sa kunyan na sabi na sa comatose sa Sarong Hospital sa siyudad kan Tabaco. Magkakaulay ta si Police Captain Michael Fortunado, ang Chief of Police kan malilipot, para aramot sa iya pa de kung ano talaga ang ano na naging resulta kan sa idang follow-up. Dahil pero ang sabi kan mga nagruluwas na istorya, binadil, pero ang police dahil pa man nakakakumpirmar kung binadil, taday sindang nakukuhang testigo, boda, so pinagsasabi na foreign object sa laukan pa yun ni Kapitan Narding Pisa,
day pa man na-extract, kaya day pa maaraman kung ano talaga ito. Kauna yung ta kung anong development aramon ta kung anong development kang investigasyon, magkakaulay niya to si Police Captain Michael Fortunado, Chief of Police kan Malilipot. Sir, live kita sa DCGB, si Pio Fernandez po ang nasa ibong linya. Hello po sir, good morning po sir. Yes, Chief, marhay na aga po si Pio Tabi ini kan DCGB. Salamat sa oras po, Tabi. Chief, yes sir. Ano po na ang latest na naglalataw sa indong investigasyon manungod sa pangyayaring iyan? Please go ahead po. Ngayon po sir, wala pa tayong masabi na kung ano talaga yung insidente na yun sir. Kasi as for now sir, inaantay pa namin yung resulta sa hospital sir once na makuha yung foreign object na sinasabi sir. Kasi pag nakuha na natin sir, ipapa-identify natin yan sir kung ano yung foreign object sir, kung anong bagay yun sir. Kaya ngayon sir, ongoing pa yung investigation sir, hindi pa namin talaga masasabi kung anong insidente yun ngayon sir, sa ngayon sir. Okay. Yan lang po sa ngayon sir. Pero i-backtrack natin sir, ano, yes, what sir. transpired? Ano daw ang nangyari? Ang nangyari sir, based sa mga residente dun sa Barangay San Jose sir, nakita yung victim sir na nakahiga na sir sa isang taniman niya sir. Tapos inakala ng mga residente sir na inatake lang sir. Kaya yun sir, tapos akala nila doon yung sa may sugat sa may ulo sir. Akala nila sir na nabundol sir nung pagkatumba sir. Kaya hindi sila nag-report sa station sir, ni diretso sa hospital sir. Tapos ngayong umaga sir, tumawag yung Coffee Hospital sir na may foreign object daw sa loob ng ulo ng biktima sir. Kaya yun yung inaantay natin na resulta sir pag makuha sir. Ipa-identify natin sir kung ano talaga yung foreign object na yon para masabi natin kung ano talaga yung insidente na nangyari sir. Okay. So, nakikinig ako sa iyong sinasabi. Lumalabas na yung biktima, yung kapitan, dinala agad nila sa hospital. And yes, sir. Yung mga personahes nyo, hindi naman po doon nakapag-responde sa lugar. Kaya hindi pa ninyo masasabi kung gunshot wound o ano yung kausa ng yung sugat na merong parang may tama sa ulo yung kapitan. Over. Opo, sir. Kasi nangyari, sir, kahapon ng mga around 2 p.m., sir. May diretso sa hospital, hindi namin nakuhaan, sir. Kaya ngayong umaga na namin nalaman, sir, based sa hospital, sir, na nagtawag, sir. Iyan, opo. So that's why kaya pala yung inyong punto is hinihintay ninyo kung ano yung foreign object sa loob ng ulo nung biktima. Hindi naman na-establish na gunshot wound as of now, sir. Ano po? Hindi pa naman po, sir, na masasabi, sir, na gunshot wound, sir. Opo. Opo, sir. So, Chief, ano po ang ipinaabot sa inyong informasyon? Kumusta ang estado medical nung biktima po? Sa ngayon, sir, nasa ICU po siya ngayon ng Coffee Hospital, sir. Tapos hindi pa naman nagbibigay ng status yung sa hospital, sir. Yun lang po ang sinabi, sir. Nasa ICU, sir. Oo. Now, I presume, Chief, na meron na kayong ginagawang investigasyon diyan sa area, sa mga familia or dun sa mga nakakita. Anything na lumalabas kung may narinig silang putok or may kaaway ito si Kapitan or what, Chief? Yes, sir. Nung pagka-receive namin ng call, sir, diretso kaming nag-responde doon sa area mismo, sir. Tinanong namin yung mga residente doon, sir, mga tao doon, sir. Based sa mga tao doon, sir, sa pinangyarihan, sir, walang narinig na putok, sir. Kaya hindi talaga pa namin
ma-identify o ma-justify, sir, na kung ano yung insidente na nangyari, sir. Now, meron bang lumalabas, sir? Kung meron na po, meron ba kayong na-extract na parang may nakaalitan ito, may nakaaway before the incident itong biktima? Over? Sa ngayon, sir, wala pa po kaming nakuha na information, sir, na may nakaaway talaga tong biktima, sir. Pero ongoing pa yung investigation, sir. Opo. So ano po, Chief, ang magiging panawagan ninyo sa komunidad in order to solve itong misteryong ito dyan sa pangyayari nga dyan kay Kapitan? Go ahead po, Chief. Yes, sir. Sa lahat po ng mga tao na nakakakita or nakakaalam kung ano yung nangyari, sana po ay magtulungan lang tayo para ma-solve or mabigyan hustisya natin to yung kung ano ang nangyari doon sa biktima, sir. Na magtulungan lang po tayong lahat. Yan lang po, sir. Salamat po. Opo, sige. Salamat, sir. Salamat po. Opo, sir. Salamat. Thank you very much, Captain Michael Fortunado. Sa additional information diyan tabi Pio, bago nag-comatose si Kapitan Narding Bisa, nakaulay pa da kantugang, and sabi kantugang digdi sa mga pulis sa investigador na ang pagmati lang da, nagpataram lang da si Kapitan Narding na makulog nga yung payo ko, kuminulog da sa payo. Oho. Garong araw kan, gustong sabihin, mismong ang kapitan, dahil man bago siya nagkomatos, dahil man nakapagsabi kung siya binadil o ano paman. Yan. Pigkaput-kaputan lang da, so noong makulog na yung payo ko, nagkulog. Oho. Digdi sa may tayo niya. Then, ngunyan na aga, pero komatos na si Kapitan, ta siguro, nagano naman so lugad niya sa payo. Iyo. Okay. So, padako sa investigasyon, pigalat itong resulta kung ano ang pigsasabing foreign object sa loob ng payo ng Kapitan para maraman kung binadil o dae ang Kapitan. Kopya. Yan ang report. Jomar Bien, DCGP. Salamat, kumpadreng Jomar, sa mga follow-up report. Hali dyan sa Malilipot. Sige, doro-diretso kita ka na istorya bago kita mag-news break, station break kasi nahanap buhay. Yaw na si Padingal Armario. Padingal, good morning, go ahead. Yes, pwede mentras naglilipot ang panahon dahil sa doro-diretsong oran ngunyan, pero lalong nag-iinit ang politika sa ngunyan digdi sa Legazpi City. Sa mga latest na informasyon, pwede may kanya-kanyang papod. Bako sana ang duang kampo politikal, kundi pati ang ibang konsyal, igwa naman kanya-kanyang imbitasyon sa mga leaders kan barangay para asikasuhon man ang saindang sadiri. Aba, igwa nang nagsasadiring hingo, ha? Siyempre, maski profano, maski nasa grupo ka, pag-abot kan oras, kalaban man gilayon sa kagrupo. Nagpupo na. Ako sana ngayon. Ako yung lamot sa iba. Uning ngayon ako sana. Oo, may sadiri man na budget. Nagpapapod man kay sadiring ororon. Oo. At kung po pwede, siya nanggad sana. Siya nanggad sana ang iboto. Garibaga ako Bicol. Dapat sarok sana nanggad. Yan. Numero 8 sa balota. 18. Sa balota, party list. Hindi man sinabi sa numero. Pero ang aram ta, may mga imbitasyon at siya na bangingani ko naman sarong para konsyal. Digdi sa Legazpi na nag-iimbitar man sa mga leaders. Tanganin na siyempre makabintahi man siya. Duman sa mga kalaban na kagulpingon yan ang laban sa kargong konsyal. Aram mo pa di. Iyan.
Kung medyo may makugong-kugong, tibaan magkabarangha lugod. Iyo na nga na yan. Pero rason man ganay ba maray siya may kwarta. Oho. Ako ngaya igos-igos na. Nyan. Dahil ko mangya kaya magpapod. Oho. Kay volume man na mga ninitripon. Anyway, sa pang informasyon ako ata pa I don't know kung totoo ining aligasyon naan sabi may nagkapira ng kapitan sa Legazpi na nag-iba ng kulor. Igwa kong nako akan Sabado pa di. Di parehas na ako atang informasyon. Igwa kong may ining-ing na sako. Yun na nga ni. Sabi may offer. Ano? May offer. Siyempre. Gani baga so, deal or no deal. May offer na tabi pa allegedly, tada ita man nagkakaurong pa personal, ining pigsasabing kapitan, na nagbaliw ng kudal. Yan. And bigla lang man pa yung masiring na kamyada ta, sabi nga ni baga ni si Barkada ta, nasa rong kontraktor, sa experiensya kan politika, lalo digdi sa Legazpi, so story ba sa tuwa kan sa Roma na amigo ta, na kahit to, pinapod niya so mga kapitan, inoferan, pagkatapos na panganing sarong oras, puto na naman sa ibong, mas alangkaw sa offer. Kaya ngunyan, pigla lang man na pwedeng mangyari naman. Sa ngunyan, ang status, sabi kan sarong kampo, majority ang kapitan sa inda. Pero ngunyan, may napaparang kitang istorya na may nagkapira daw duman sa majority na auto na naglipat ng kudal. Kaya matindi na Andres Cartian ba habang nagrani ang pirang bulan na sana, aros 2 bulan na sana, at sa eleksyon, lalong nag-iinit Andres Cartihan kan mga politiko, lalo digi sa Legazpi City, magpon sa pwestong gobernador, pasiring sa mayor, pasiring sa konsyal, digi sa syudad, kanya-kanyang diskarte ang mga kandidato para pag-abot sa finish line, sindaan matatada. Roger Copia. Ang informasyon digdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa mga istorya hali dyan sa Luwas. Mabiltadahan tayo for sure kung baka umunya na sa programa gini sa aga sa tingog kan banwaan giraray or dyan hapon man alas 4. Sige, igaw muna kita nin mga hanap buhay, station break, news break. We will be right back. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Yaho na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda, sa Kalusi
kalusugan sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Kapistado na mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatutin pag-asenso, asin ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Kap, yaon permita tabanganan kabataan ni Nonoy Kap Adrian. Digdi sa pulang kibay progreso, digdi mapuunan pag-asenso kay Nonoy Kap Adrian Salceda. Julius Manahan, Certified Best Cafe User. Isang patunay na maganda ang benepisyo sa katawan ang bigay ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, ang kuya ng bayan ng Daraga Albay. Isang broadcaster, vlogger at siklista. Sa aking pagbibisikleta, maganda ang epekto nito sa aking katawan. Bago ako pumadyak, umiinom muna ako ng Best Cafe para lalo akong lumakas saan man ako pumunta. Best Cafe muna bago pa Jack. Julius Kuya Chap Manahan po, Best Cafe User. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, ni makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagbaba pa sa 3.8% ang positivity rate sa nasyon matapos makarehistro na sana ni 941 na mga bagong kaso ng COVID-19 kanakaaging aldaw. Ini ang pinakahababang positivity rate na nairehistro po kan Disyembre 2021. Sa ibong nalado, nagsakat naman sa 3,666,678 ang total na kaso ng COVID-19 sa nasyon o 1.3% na sa nakaini o 49,374 ang mantinidong aktibong kaso. Sa nasabing bilang, nasa 44,586 ang mild cases, 2,736 ang nasa moderate case, mantang 1,344 ang severe, asin 416 ang asymptomatic, asin 292 naman ang nasa critical na kondisyon. Nasa 25% man ang ICU bed utilization sa Metro Manila asin sa enterong nasyon. Yan na pa alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init, minus ang heat. With Downy, antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Tito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo
radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Kung Joey Ikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kapos niya gigibon para sa satok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaunang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mag-usog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes.
Alas 11 sagod alas 12 ni Gudto. Ihahatod sa Indo sa Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ligaspeñas, padagos ng buhay ng syudad kan Legazpi. Tara, tunay na lider na may pagkamuot as ambisyon na mapadagos kang pag-asenso kan sa tong syudad sa dati sa nakita. Geraldine Rosal, siya mapadagos kang pag-uswag kang sa tong syudad. Lokal na turismo, mapadagos ang progreso, tunay na serbisyo sa tuyan niyang itatao. Sarabay kita gabos kay G. Rosal, kauswagan ipapadagos, mabuot asin makatawo na kita. Geraldine Rosal. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa June. Duro-diretso na kita kan mga istorya pa diyan sa palibot. Si Ans, nasa linya. Ans, good morning. Please go ahead na. Marinaga sa Pio, marinaga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, dahil kinaraman ng eleksyon ko niya ng pasenteng taon na sa educational assistance na pagtatawag gobyerno provincial kan Albay. Ini ang tinawanin paglilinaw ni Albay Provincial Education Department of PedHead Dr. Cham Zuniga matapos na makaabot sa sindang karaman na nagkapirang o ining mga nagkapirang aligasyon na nagsasabing ang mga nagiging na beneficiaryo daw kan sindang educational assistance ini kay puwan maging volunteer sa mapaabot na eleksyon 2022. Sigun sa Indaw, sigun kay Zuniga, wala sindang pag-implementar na siring kining regulasyon para sa sindang mga beneficiaryo asin na puon pa kayo talagang nagtataon na sindang in educational assistance, partikular na digdi sa mga estudyanteng haralang kawan grado na nakukuha sa sindang pag-eskwela. Sigun kay Zuniga, dapat nalikayan ang siring kining mga informasyon dahil saan ka mawutan man sanakan sa sindang departamento, iyon makataon ng dilik o tabang para makakuha man ng dekalidad na edukasyon sa tuyang mga kababayan digdi sa probinsya kan Albay. Ano na naman na intriga na naman an? Ano na namang issue? Mariosep man na. Ito pang mga panahon an. Yung ani. O yan na, ginira na nga ni Putin sa Ukraine. Iyo pa sa indang mentalidad. Ba man ang mentality? Di na kumove on. Gusto na nga ning tapusin ni Putin ang kinaaban. Ilay pasin na nakakamove on kan. Mga araw kan. Os Mariosep man na. Ano si Dr. Cham? Ano ba na fight manindan na iyan na pigdataong benepisyo kang Kapitolyo. Disdipan kan panahon. Budadayan ni nakakatakod na kulatilya. Mag-adal sana sinang tultol. Nagpaluwas naman kan mga lastikon sila ni Cham. Pwedeng ano naman ito mga istorya. Ano na ngayon eh? Sige. Sabi sa Pilihan, paglilinawan ka na Provincial Education Department, may kinaraman sa bagay na yan. Good boy, Ans Galero, DCGB. Salamatan sa istorya. Dema po ning katakudan na kulatilya na mag-volunteer ka mo para sa kay gobernador yan na mga nasa kanaan na beneficiary kan educational assistance kay ito pang panahon yan na kana daining kulatilyaan kadal sa nakamong tultul Mariosep man na ay na naman nagpaluwas kan intriga na naman ayan pero pundo daw ka mo nasa linya si Luens, go ahead. Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag bareta mga ngaipo ng unyan ang grupo ng mga neurosurgeon sa Bicol Region. Nin panibago asin mas akit pang rasa nin mga masunod sa inda sa rason na sinda nagugururang na ini makalihis na ipagunambitan sa DCGB News TV RTH Neurosurgeon Dr. Lynn Lourdes Lucena na sinda nangangaipuhan o kaya nangangapudan sa mga kahobenesan na magkaigwanin interes sa pag-aadal sa field ng neurosurgeon. Itinuga ni Lucena na diit man lang ang sa indang mga grupo sa Pilipinas asin sa kada 200,000 katao dapat igwanin sa rong neurosurgeon alaga dahil sa mapagal asin istrikto ang pag-aadal may kinaaraman digdi mabibilang sa nasakamot ang grupo daw ninda sa stasyon. Sigun kay Lucena, worth it man daw kapag natapos ang anom na taon. Asin kapag nakapasar sa board exam, kaindi madman ini sa lado kan serbisyo kan salud. Pinagdoon pa ni Lucena
na nagpaparaedad na ang mga surgeon sa Pilipinas asin panahon na naman kaigwanin panibagong henerasyon nin mga nasa arog nindang field para dakol ang masalbar na buhay lalo na ang pagbulong kan manlain-lain na tumor sa lawas. Roger. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya. Maray na aga kay Sir Ray Barboda kay Sergio Yanto. Ako po si Luens Bursi Barsana. Thank you so much, Luens. Dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Good morning sa nagpaabot man kan sa indang presensya through text message sa tingog kan banwaan. Digdi po, isiyunta, ining nagkapirang text messages man. Sabi digdi, good morning sir, dakol nagdadangog sa Barangay 24 Rizal. Maray na aga tabi dyan sa Saindo, sa mga taga-barangay Rizal. And good morning tabi, giraray man kay Madam Pilar Akende. Kan Gold Street as in Good Luck Novelty. Buda dyan sa Forbes College. Forbes Academy. Good morning tabi, Madam Pilar Akende. Salamat po ha. Maray na aga man dyan sa Kabangan kan Kamalig. Siyempre kay Sir Nong dyan sa Nong Meat Shop. Buda dampa ni Nong. Dapat halio na ang tax na pinatong ni Duterte sa gasolina daingo na daiman magulpian mga konsumidores. Sabi kan sa tuyang listener, ano? And ito po, good day, ano po frequency kan DCGB? Ang DCGB po sa tabako nadadangog sa FM 106.9. Pero sa AM band, ang DCGB, ang sa pong frequency sa AM band, 729. Don't worry Kuya Pio, yaan man kami permi nagmamati sa imo ang pamilya Uy, Barangay 8, Washington Drive. Ano na databi ang latest na balita tungkol sa Ukraine? Yun na po tabi to ha. Yan baga, burubumbakan Russia. Sus Mariosep naman no. Maski po rainy, here po kami sa imo tabi. Maray na aga dyan sa nagantabay maski medyo mauran. Mauran man ang ganda oh. Sabi naman ni 2950, good morning Papa P, good morning man po tabi. And ito pa sa Busay, maray na aga gabos dyan sa nagantabay man sa barangay Busay kan Daraga. Pinag-text ko si Director Cynthia Perdiz. Pero unfortunately, dai patabi naga-signify kung pwede siyang makahuron. Baka sa aga na sa natabi. Kung no rin kita makahuron, matauan ni nagakandigong oras pa para makaulay man niya ito ang Director kan ining Philippine Statistics Authority. Welcome back na tabi sa Legazpi kay Father Edwin of Santa Florentina Parish, Rapu-Rapu. Yan, welcome back na tabi kay Reverendo Padre Edwin kan Santa Florentina Parish, Rapu-Rapu Albay. Yan. Ito po muna. Naghang na ini tabi. Sige. Ito pa, here kami ngana. Maselan po. Signal po Bakakay tabi. Yan, sa gabos na taga Bakakay. Maray na aga. Welcome back na tabi. Na double sad itong so pag welcome back giraray. Sige. Di paano ka June? Medyo nagkakon ini. Naghang. Sige. Kanganing kana ini so ma-reset na lang ini na sa tuyang desktop digdig nga ni paglaog ni NMR. Okay na po. Naghang nagkuana dai naman nag-operate. Pwede na June. Signalan mo lang tabi ako kung mapapwede na. Tama na. Iba pa ni mga pwede pa. Naghang tabi. Pig off ko na so kunyan. So ano ini So power, yan. Halatuntan na lang na mag-off siya. Tabi. Naghang. Sige. Good morning pala dyan sa gabos na mga nag-antabay man sa tuyang online broadcast Happy birthday kay former provincial board member, 1st District, kay Sir Raul Borrejon. Yaon man siya ngunyan dyan, City Councilor kan Legazpi. Yan. Okay na kaya? Sana okay na yan tabi. Nag-start na siya. Siguro napapagal man pag naghahang adi.
Baga, checking systems ba siya? Anyway, tama, paaram naman kita. Pwede na yun na makapagpana kita. Sa pangaran kang bilog na puwersa, salamat po kasi doon pag-antabay, and let's pray for world peace. Let's pray for Ukraine. Salamat and maray na agatabi. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement